Da wëll ech och nach eng Motioun ofginn, well mer jo grad iwwert den Tram diskutéieren, an do geet et ëm Luxtram als sollech, déi jo zu 100 Prozent der Stad an dem Stat gehéieren, déi ausschliisslech um nationalen Territoire aktiv ass, wou awer fir d'Aarbechtsplaze Franséisch obligatoresch als Sprooch verlaangt gëtt. Jo, et ass esou. Den Här Minister fir nohalteg Entwécklung huet an enger Äntwert op eng parlamentaresch Fro vu mengem Kolleeg Fernand Kartheiser geäntwert, dat wier aus Sécherheetsgrënn néideg, datt do Franséisch als operationell Sprooch géif agesat ginn. Ech froe mech dann, wéi et da bei der CFL ass, gelt, Här Negri, wou jo d'Leit international aktiv sinn an hiren international aktiv sinn, firwat datt do dann d'Lëtzebuergesch duergeet, oder ass do Sécherheetsbedenke bei der CFL? Ech denken net. Ech gleewen einfach der Äntwert vum Här Minister net. Mir, mir an eiser Motioun hätte mer gären, datt mer d'Regierung opfuerderen, datt bei Luxtram déi Plazen, déi an Zukunft ausgeschriwwen ginn, obligatoresch d'Lëtzebuerger Sprooch verlaangen an datt déi Leit, déi haut scho bei Luxtram agestallt sinn, besonnesch déi, déi am Kontakt si mat den Usageren, esou séier wéi méiglech Lëtzebuergesch léieren. A schlussendlech, well de Fernand mech op déi gutt Iddi bruecht huet, den Här Kartheiser, hu mer dann och nach als drëtt Opfuerderung drugehaangen, datt solle Leit beim Rekrutement, déi fräiwëlleg an eiser Arméi waren, bevirdeelegt ginn.